Torie Embaka. Bienvenido tena, bienvenido na inde, atevire tena ngao. Bienvenido anda sogo chase Torie Embaka, gare ke buteke to bwate special edition yo kwanira amangana soni ose enogo na ki abantu na obina gochunyarukanga ya matati. Usabantu bari bwate usiano mbali ase community lisango ya matati. Na ki bare ko konoga amangana habo lindelio twara masikani asegesa. Mbiyamano edita no bino nyambane HSC Head of State Commendation Council iwangu kwa no da lot of authority asoko igirira ekirusi chingako chito igoro ya mangana no bomenyi bw'omugusi egento kiriya cyakiri gutochanda osoro mwachakiri koleta ipakisangi ba umokali kweruka chichensi mutali kukumia about the future lakini abagaka baito nabangina nabayibuli abange bakumeti nangu kwana igabona amangana ya amasikani amangana ye chimbu chansoni yani abantu ngakibali gukwanerana ikigusigi abwata amasikani unabona enyomo iso na nyoko baisike baminu nabandi ebintu mbiro mutali gukwana abana babona bachakire kubeka kiolera bachakire gukwana ase social media ye bobe bintu ora abase gutama ekerore n'abantu bamasikani oyigorere ora atame bobe ebintu ntubwenete kwesika ekya omugusige esikete seasons chingaki chibinte nichiarengo osoro unabona ekero abaisi bali kuirubuare kwaruka na nebisaga nebyali kuirwa kusarwa nalia mangana makumu ali gukwanira lakini imeye menogete yani imeye amateur agukwanerume erinde kwaigwa ekyogo chokukoba gochibosio buno mukungu gose buno musaja no kwale koigwera esimbole oyo obeire mumura oyo ebono mambia oyo moise nyoke ibururu wamulire oyo tanya kono yani amatera ntoji tokobeke hotero kuwoka tukuanalyze oyo unakuwa bwate chinsoni na ende unakuwa le kokokora obo musaja ogoteberiwa through song agwa bangina barengi siko bali gotera ayabo oye ukokorire buya orenge mukaba isya oye obeire mukaba mura oye yaruru ya amatera ya igabwate chinyencho ne chingaki seasons time for everything wanekera mwachi chamukali ukwana ntakwana wakoliga wakoliruga yani ebintu gitego konkurwa sabasaye mwali wanje murasi kenogo yitu enobo injiro konoga manganawo no yugo tebereria ninjiro komo tebereri etwara maskani kya naye nkubyaro uri noga netyoche gosiku n'abana bawo nawego usoro mambi no tani internet yeteri kwebo kabono mochukuru achikoigora maikonyo nayo okonyanura okoyatura bunata kwenereti nabo gosalie legacy and we don't want that in our community iro kitokunya kuliembaka tokunya gosemani tigatosemani ya suburunge nande ya mwara ategerera rimbi abasai inyiwe you can't miss content na content tali okwana mangana mabi amatuambu atabwati maskani ya guturutumbege saku no neti buyanjeti it is good weyanja asomunuo aseno yao kwa nyinyi unasoma kabisa na kubure kabisa na ndivyo na kia basai wami
Jibwe kare content creator. Buno binate bire ebintu mbiro rakore rero bibi osinyu kubirire no nayo mwenyene. Bona tari bwati tiure, tari script yo kubwati, lakini asukora so bongo bwa bota kitiko chaka gotoereza kuna mwachite mu gonchura na sigete, mwachite mu akora gento gete. Ebintu mu akora te bobisi biansoni, no bitumbete TikTok. Oko bikwa no munda utwegore esimiga ngata te kurire ibintu bya TikTok koma osange no ro kwatora mwana atari kwatogeka. Pengina arasa abantu bamasikani kwa magotwaro bosoko bonene. Igento ngira nande te komenta bana ba minto. Aba batuko no gutiotereria mwana Tiato tepenga ma derma kura beshua ngayore usinga yote nine mambia asina rora take no kokonyu gosini ni gosota ke koligere ya so obisi yo monta ukana atania bunanje tingo ko entertain ke ron kuroche kuru social media utasige tiso utasige tinyoko utasige ti sokoro yao utasige ti hamate no aso gwatuka amangana tabune tu gwaturwa na itu amanya kokorora iga kugutara sabantu umusoko bwana company njiri serious abantu bari serious so serious so kumura bora sangi to batagetira yao mambia ekarwa kutaka kolikinga oyokoro kunga nere obino utagete gosenge ndogeta ase company yetu so tagete biashara kete ne wana tendo koli tiango tora muri online yana kya mama usange no ro ko ya hatora ayatari kwatogeka umora ko associated na abana babo abayibuli babo abasani babo akarwa kusanga nayo kotraka yani gento kete kianso ni keme na bano yo minuto te kuumiza okebege te gagatete kakimano auto okuchi kumatenga te ko para gento keto kwa de vinje ninda batali kubwa yo kwa ni ndute ya sawa ntwali ntoli baya tuense kinti gato teme ko control social media teto trungani to irasako na yare special edition mwaka no tebenga repercussions chinde cha bantu batatu katwale chinso kero tabu ate masikani na ituri kuchibwasi lakini wataminga tena yanchi wachweka tena yanchi igono uchaka naye ekero buyanchi turi buyesari liyeta kero buyanchi turi kworoki na wanyanya ko tari kobeka irinda turi kuchigote ibantu na tari kobeka igobono tubu ate masikani Evento vile tu akwane koro yokoro babego Mr. Vino kataba byalko koruno bobisi na ofisi bwenchira ya igoro ne abanga musajogo ari jere gusare ari important bantu bari kumanya oyo kumanya no mwoni na gitoyo mugo sibabere na bagaka bita auba in charge yokoro babantu taliyo ni wewe sabe ngamwana akuru twando na ndeka kwa karege nkwali kugekwana ande no nyutinde na watindire turu kwana nkiari ukono kiara inetamche gato esike gake ali torasi masikani na maya kegara ndeli yonsi wanje esike osikwe Torie Embaka Nakanugaito.